Coucou les filles, j'espère que nous bien, que nous raillons. Inch'Allah, que nous en bonne santé, tout ma, ou la famille Tiakom, surtout en ce moment. Qu'aimerais-tu le titre, la visite à Lyon, c'est All qui habite et mon plusieurs magasins chez Melandhom. Donc, on coule comme la Bastille, Tiani, chez ma Bastille. Magasin Rabbel, c'est magasin Timon. Timon a déjà fait boulevard Mascara avant d'arriver à la station d'essence. Ouais, il fait quoi? Avant de la station d'essence, j'ai en face d'Al-Hayat. C'est-à-dire, ouais, il fait quoi? En face, il y a une station d'essence. Au moins, l'autre côté, c'est-à-dire le boulevard, il y a d'Al-Hayat. Un magasin qui est ancien, je pense, Chichdid, parce que déjà un an, quelques années, j'étais allé. Ou, j'étais allé deux articles. Premier de comme un sac, j'ai besoin de sac, j'étais pour la plage, avant mes belles les plages bien sûr, quand j'ai besoin de chez belles les plages, mais un sac j'ai parce que je suis maman, je vois que j'aime bien, j'ai super, j'ai besoin de faire les achats de la vidéo, je trouve que je peux bien ajouter surtout la matière qui est ajoutée où j'ai naya métallisé j'ai rose naya rose clair c'est-à-dire de couleur nude c'est-à-dire le prix était 950 dinars c'est même pas 1000 dinars je peux oui fait Kbir, oui, deuxième article, j'étais dans le magasin Timon, hein, de l'émule en plastique. J'ai une rose, j'ai une rose, elle a déjà le sac, j'ai une fait là-bas parce que j'ai une la plage. Et après, j'ai la plage. Et après, j'ai les temps quand j'ai une mais à la base, j'ai une la plage. Et après, j'ai une rose, j'ai une c'est-à-dire sont confortables. Le prix de home c'est 700 dinars. Je trouve faux. Ok, j'ai aimé, mais bien, d'accord. Le prix de home c'est 700 dinars. Quel ailleurs, par exemple, tel 1000 dinars ou le magasin chez Bihom. Un achat home 700 dinars. Tenez les filles, le troisième article chita c'est le sabot la couleur lila la couleur elle a très tendance la tendance mais la fesses des tenues des robes des vestes des boutines et tout la couleur lila un j'ai le sabot le modèle travaille partout j'ai une boutique HD j'ai un mascara plusieurs magasins t'as les chaussures centre-ville qu'un partout il y a le site à les sabots ou que nous je suis mal petit à celle que nous suis à radine mais le diamètre je tombe sur le prix de la promotion alors j'étais en promotion j'étais à 2000 dinars ou tiens j'étais un sac toujours fleuve de la couleur lila un sac de chez Jimmy voilà le sac ma chita charali chita donc vous voyez comme chita 1000 dinars vous voyez comme qui j'ai voilà je vais bzef on a j'ai chita 1000 dinars le sac et j'ai bien mal le c'est à dire mal le sabot vous voyez comme je vais bzef on a j'ai c'est un safe, le talon est confortable de sabot. Ou le sac, j'ai serré, j'ai un trajet FIFA, j'ai chpé. C'est vrai, il n'est pas cher. C'est-à-dire, j'ai mis parce que Tani me chira. Il va être rapide, il va être en couleur ou il chiche en hanja. Tani, chite. ويكم شيت بنتي ماشي ليا شيت بنتي ديتونت شيت منها عجبوها بزاف ويكم شفتها من لاباستي شوفو كي شابين عجبها هاد العفسة هاكا مش على ليميا عجبها هاد ويكم كي جا شباب شيت منها من لاباستي هادو لو بخي تاعهم نورمالمون
C'est 400 dinars ou là 500, 500 dinars normalement, 500 dinars. Je qui chépine. Vous voyez, le vrai machin, c'est la lumière. Mais un an, j'ai venu côté parce que là, il chède. C'est-à-dire, ma trache, elle y a une quartette, mes chats, la boule. هادو يقعدوا هكا شادينها هنا. المهم هذا شيت لها دخرين تبع ماوش حدايا، نوشت لها دو شات، شت لها هادو شت لها دخرين، وشت لها ان جيلي بوغ سادر بوغ لا بلاج، مي نورمالمون مكانش هاد العام. المهم نوريكم شيت انا ليا هادو، يعني شيت هادو بوغ لا بلاج، هادو راكم شايفينهم باختو راهم كاينين، سي دي طونغ. شيتهم 500 دينار، نوريكم كي جو راه باينين. شيتهم 500 دينار، شيتو عند مكازان تاع دي ستوكاج لي جاي في لاري خميستي، باش نكون على بالكم، عند مكازان جاي في لاري خميستي تاع دي ستوكاج، شيت عليهم. دوك لي في نوريكم لي روب، شيت لي روب، شيت 3 روب، هاد لا روب، لي 3 روب شيتهم من ياسمين. هاد لا روب روج لبستها ديجا، هادي اون روب جايه سامبل كاع هاكا، ما فيها ماشي امبريمي، جاي غير هاكا تيسو سامبل، مي شابة نوريهاكم كي تجي. هادي هادا هاكا و تجي هاكا روج و طويلة، طويلة طويلة بزاف، أنا عجبتني. و هنايا شو كي تجي هنا الخدمة تاعها شابة، جاية بيان، و فيها هنايا باش تحزميها. دي لا روب شيتها 3000، شيتها 3200 ولا 3300 حاجه كيما هكا. دوزيام روب كاع لي روب شتهم دي ياسمين، دوزيام روب هاي لا شكيتي جاية روز، مش اسكو تبالكم روز، مي روز كلير، وفيها هكا امبريمي بالاناناس هكا، لي فيت اناناس واناناس. تاني جاية طويلة، جاية ديكولتي، مفيهاش لي مونش، سون مونش هاكا. هادي لا روب شريتها 1600، لا تخوازيام روب تاني، تاني جاية امبريمي، ماشي دي فلور، تاني جاية في البيج بالغوز، نوريهالكم، وخدمتها شابة تكونوريلكم خدمتها. صدق في جاية مكان هكا جو أبغوتيل، وهادو لي مونش طايحين، وريها لكم هكا. تاني قاع قاع طويلة تحتها، هادو قاع إكس إل. هادي تاني لا روب شيتها 1600، يبقالي أن جيلي شريته، شريته 1000 دينار. باغ كونت هذا لو جيلي ما شريتهش من ياسمين، شريته من لاباستي. نوريكم جاي سامبل مي جاي شباب، شوفو لي مونش كي شابين، نوريكم لي مونش هنا، و جاي طويل فوالا. قداش شابة، وجاي تيسو تاعها خفيف وشباب، تيسو تاعه جاي بيان، جاي شباب، جاي رطب تيسو تاعه. هادو بوغ لي روب اي لو جيلي. تبقى لي دروك لي تو لا تونو و سيت لي زارتيك لي شتهم كيابي، شريت ان بونطالون ان بول، و شريت لي بوك دوغاي. دوكو نوريكم لي في، نوريكم لي في شريت من عند كيابي. شريت ان بونطالون اي دي بوك دوغيل، بوك دوغيل هادو هما لي شريتهم، نشوف فيهم هما. شريتهم شريتهم 1300، جاي شي هادو عجبوني، ثاني شابين فيهم هنايا بوردو، وهنايا فيغ، وهنا سي دو هنا هنا جون، هذا يجي مع كاع لي كولور. انا شفتهم علاش لا روب روج، مي يجو مع كاع لي كولور. نشكر فلو ماش بين غايه،
ما باش تباني فيه مي ساشي بين دوك نوريكم لو بونطالون و لو بول و نكملكم لا فيديو. Pour le pull les filles, j'ai simple blanc, ma fille était haja, mais le détail les filles, c'est là, le khadmahnaya, j'ai chpeb, chofou, j'ai des côtés, j'ai blanc simple. Voilà, qui m'a chofou, simple, mais là, khadmahnaya, chepa, naya, chofou, naya, ou chetani, des lignes, et les épaulettes. Les épaulettes, à ou l'eau, la moteur, voilà. شيء شباب متلبسيه يجي شباب في الخدمة يشكل جوغ هنا يجي واقف هنا في المتلبسيه يجي هكا هكا عجبني لو بخي تاعه سي 1800 دينار وديتها في طاي ال بورتون نلبس اكس ال مي جاني في طاي ال 1800 دينار هذا بور لو بول اي لو بونطالون شيت هادو سي جاي جوغ دي زونسون بونطالون معاهم دي شيميز انا ديت غير لو بونطالون عجبني جاي هكا امبريمي فلور وجاي التيش تاع فلويد جاي شباب التيش تاع جاي لارج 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 اوكي لارج وجاي بارد تاع الصيف جاي بارد بزاف وطويل و لو بري تاعه لي في لو بري تاعه سي 2700 هذا مليح تاني بور لي في كي بورت لو فوال باسكو تيش تاع شباب تاع الصيف وجاي خفيف وزادر تكوني فيها أهلس هادو هما لزارتيك اللي زادر شريتهم ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو اللي عجبكم الفيديو دو لي جيم وقولوا في كومنتر شاهم الصوح اللي عجبوكم وما تنسوش تاني ابوني على ماشيني ابوني على مكونت انستغرام اللي هو ديجا دي زيت وهذا مكان وطلع في روحكم على بخوش ان شاء الله باي باي.